Acts tuang Bible hei thow khang hy cho, thow rui hy cho twmei, Luke rui hy the twmei aniu meic gaymei kumna thay the. Kumna Bible khou ni mention swlou the. Kumna kamei rui na book kanei hylou e. Kamei hei Gentilemei de, karana de Gentilemei latrik hymei pang khou. Kumna baihmei guay thu Jewsmei pang de, Luke na de, Luke hei latrik ni hei the, ning e ningting the. Kummei pu rui na hyloumei tuang book hei aniu pou pumei ganv khou, kathay pumei ganv khou Luke kumna Bumaengh rui padikmei maansei sw puni the, khatni ningtingmei maansei sw puni the twmei lwm gay e. Kumna Luke rui hy tuang the, thow khang cho tw e ta Theophilus. Theophilus tw bammei hei maansei zanc lana ni, kum mak ge thei, mi hei aniu believers, Ravguangc rui nzianmei tuang tuang na kabah tho. Hei tei aniu meic gaymei khang hy tuang the twna meic gaymei kumna lou tuang the, Theophilus tw bammei zanc khou thu kamei address sw the. Kamei rui nzianmei ganv khat kazat lana ni, kamei rui nzianmeipu zanc lana ni, ni aniu thay mak khe ni. Kumna tau phauhmei maansei khatna sini thay tang ngam mak khe, Theophilus twmei thu hylou the. Luke Bible tei kamei rui hy rey the, kaneimei khou Acts tuang Bible the. Book kanei hymei tei very important na the. Luke hei kalungning ni nthan e. Kumna baihmei guay Matthew, Mark, John kaniw hei kalang khat the, Luke rui hymei khat. Luke thu kaniw meic gaymei hyloumei tei khwam kaduailou twlana, meic rammei rui na raclou dammei tei ni kamei thu nking chuyna nking lana hy chuyna hy pat tuang the. Luke kaniw thu kaniw ramh thayna kha hy bam khou ni nuh e. Sorry, Matthew kumhmei, Mark kumhmei, John kaniw thu. Kum cho ki Luke thu meic gaymei tuang latrik guay tei pou ngam pri twlou, meic rammei khou rui ni oral story ta nking dat tuang de e. Tau hei hylou makmei disciple nunc, apostle nunc ni na gayna hei nunc muang khou ta rui nganvna nking lana sa tuang de. Sa arammei Emmanuel Baptist Church kahaw thaumei hei 1972 khou the tu e, 72 khou tei lungmei thu maansei rau thena ni. Kumna 72 khou tei lung bammei nunc lam tei, ring bammei nunc khou rui ni the, thei kanmei kaikhunhmei khou rui ni the, pary tei kathay lana, kumna hymei tuang kummei the Luke thu. Kum tina Luke hei doctor the, physician the, kumna amuh the, kamei hei ravzauc thay the, meicpum gay kan khang, bumaengh pumc ni, mbaanv pumc ni gay kan khang kamei thu hymeipu the. Kum tina very important, most important the. Acts chapter 1 tuang verse 1 khou tei aniu zauc khou twna khang khou hei kumna salou the. Verse 1 hei ni very important tuang the. Kamei latrik hymei nunc guay hy thau reymei point ta thukliangmei ra di the. Kum tina hei tei ni aniu ningtowlou khang kage na e. Acts chapter 1 tuang verse 1 khou, He Theophilus, Jisu kamei kataanv taanc thau rap khou rui thauna kata lathau dat makmei dak khou kamei rui talou kanmei khatni dinclou kanmei guay tei atuang reymei latrik twmei thu Luke book ta, Luke tuang latrik ta khou tei hylou kan the. Kata lathau makmei hu khou katuang latdiutatmei nunc khang kapahloumei nunc khou kamei rui Bumaengh Nthanmei pumtan rui latdanv tiilou khwan e. Acts chapter 1 tuang verse 1 le 2 the. Kumlana Luke chapter 1 tuang verse 1 khou tei ni aduina kapou palou puni. Kamei rui hymei nchamc rap rap tuang khou ni Theophilus twna hylou mei the. He chakhwang sw biuhmei Theophilus, aniu pang khou pakanmei tuang pary tei meic mpeyna rui khwam kaduaina hy khang karam kan the. Matthew, Mark kaniw ni kum bam khou ni nuh e, kumna karam, kamei rui na hei guay tei khwam kaduai lana hy kan the, karam kan the. Mi pakanmei tei kahow rap khou rui thauna, kaniw mik kahak rui how kanmei mi pary tuang latdiumei nunc rui kaniw khou racloumei tei kaniw hy tu the. Kaniw khou racloumei tei kaniw hy tuang the twna kum sa e. Mi hei Luk rui na hymei hei kanei hei hypui tuang the twmei tei Paul kai kanmei khou tei rui na than thiak nga thay the. Luke chapter 1 verse 1 khou ni hylou the. Acts chapter 1 tuang verse 1 khou ni hylou the. Kummei tei thu mi hei Luk rui na hypui tuang the twmei than thiak nga kum thay the. Kumna kamei volume 1 hei Luk tuang Bible tei the, volume 2 rui na Acts tuang Bible hei the. Hei kanei hylou the. Kumna theme hei Acts chapter 1 verse 8 hei sai kum aramei rui ni chu sw the. Kumna thowkumhmei rui ni Acts kaguayna tuang theme hei chapter 1 tuang verse 8 hei the twna ni kumna lou e. Kumna mi hei Acts tw bammei tuang book hei apostle nunc rui na taanc kanmei tuang lam khou, kaniw rui na preaching sw kanmei tuang lam khou tei gayna hylou pui tuang the. Reymei book khou tei thu Jisu pary hei kumna hylou the. Kaneimei khou thu apostle nunc rui na taanc kanmei tei kumna hylou the. Reymei khou tei Jisu rui taanc kanmei tei hylou the. Kumna kaneimei khou Bumaengh Nthanmei rui na taanc kanmei tei kumna hy dat ta tuang the. Kum twna Luk tuang Bible hei paurap twmei ganv khou Luk tuang tei ni the, Acts hei ni the, paurap tu e the. Kaguayna complete hei thay than thiak thiakmei tei kumna nai tuang se. Kumna kamei rui na hymei hei AD 30 to 62 lung khou hei hypui tuang the twna kumna lou the. Mi hei exactly thu maansei ganv khat na sini date thu thay mak gana, kumna sw ki guang, heikumhmei guang ganv khou tei kum e kum e twmei tei mi rammei thaymei nunc rui hyloumei khou tei kathay dat lana date hei find out swlou tuang de. Hei a, AD 30 to 62 lung khou thu suai mak nga mi hei hy tuang the twmei kumna meic gaymei rui lou the. Kumna katuang audience hei thow khang hy cho tu e the, Theophilus khang the. Hei tei amu rui khou kumlana, mi hei kalam kanei the. Latrik hymei nunc hei kumna ai heikumhmei lam khou hy ni e, hei tang ai heikumhmei lam khou hy ni e twmei kalang kanei nai na. Kumna Luk rui thu kumna hylou the tw tuang e. Acts chapter 1 khou rui na 12 phau hei, tau hei Jerusalem le Judea khou pakanmei kaguay tei hylou the. Acts chapter 13 khou rui na 28 phau tei thu, tau hei end of the earth, kandih kaguayna khou sanduak nimei lam kaguay tei kumna kamei rui na hylou the. Kumna purpose tu nai the. Kum tina tau hei Acts chapter 1 tuang verse 8 hei theme e twna kum sa bammei ta, mi tei nchumhmei tuang khe twna kum laalou the.